Salam ccix, armi kemmel. Azul fell-ak. Acu akka, azul, ça va? Aql-aɣ. Lḥemdullah. Gma, iferreǧ-d Rebbi fell-ak. Ɛni akken 180 euro ad teṭṭeggireḍ ɣer la poubelle? Ay agriw-inu, ay agriw-inu. Uya Fransa tebɛem-iyi-d ɛni. Awi k-d-nnan belli ḍeggreɣ les Nike ɣer la poubelle, anwa? Ttwaliɣ d la poubelle tagi, amek a gma? D aḥkay, d aḥkay. Déjà, les Nike n 80 euro, neɣ ça te regarde pas, ma d tiɣin i t-id-uɣeɣ, neɣ d tiɣin i t-id-ukreɣ, fehmeɣ. Nekk lliɣ sɛiɣ tigi, d ak-tt-fehmeɣ, puisque akka. Aql-ak semḥ-as. Lliɣ zik, uqbel ad d-taseḍ, sɛiɣ tigi. Après, ay ḥu, ufiɣ tigi. Akka tettwayeḍ tigi dagi, ufet tigi, ifet tigi. Parce que tigi dagi, ur sɛint ara amruj dagi. Tigi, hani ččaṭ, ččaṭ ɣer da. Safi, ay axir, wa tgardiɣ tigi. Gardiɣ tigi. Tigi dagi, ur tt-ḍeggreɣ, rriɣ-tt ar dagi. Ah, la poubelle-agi. Mačči d la poubelle. Dagi qqaren-as la récupération. Croissant rouge, les vêtements. Ah, la Croix Rouge. La Croix Rouge neɣ la BPR neɣ. Akka, ǧǧeɣ la poubelle ihi. Après wigad-agi, smaḥ-t-id jemɛen akk, ad t-ferqen. Ad t-ferqen. Ṣaḥa. I les Croix Rouge, ad t-ferqen i les sans-papiers, i les SDF, et cetera, et cetera. Tafem amek i zemreɣ ad ḍeggreɣ ma yella kra wacu izaden? Ma tesɛiḍ yiwet n basket i izaden, xas awi-d. Ah, tura tigi-agi, a gma, d tukci-agi i ɣ-t-id-tefkam, meɛna ma sɛiɣ ad d-ruḥeɣ ɣer dagi, ha tmiḍ, neɣ c'est une bonne astuce. Déjà, keččini sans-papiers, normalement, ad ruḥeɣ sagi, je suis sûr, bla truḥ ad tvidiḍ. Aya, c'est bon, kemmel abrid-ik. Qurɛan, qurɛan, ata, ata, ata. Qurɛan, ad kun-nxeddem, ay xir ur nxeddem, am uččan tamuna xeddmen. Aya, bo. Qal axir les bottes.